Alright, selamat pagi, good morning. Selamat berjumpa kembali bersama Nompi. Oke, hari ini di pagi yang cerah ini kita kembali berada di Pandanan pada pemakaman Bapak MB Sakka dan Ibu Yovita S Rapa atau Nenek Rendi pada hari yang kedua atau hari ma'batang. Jadi sekarang kita akan menyambut hari yang baru. Semoga hari ini berjalan dengan lancar, aman, dan tidak ada kendala, baik jaringan maupun kesehatan dan lain-lain. Cuaca juga semoga bersahabat dan semua rangkaian acara bisa berjalan dengan lancar. Mamang. Oke. Oke, baik, silakan. Nah. Ini simpro bang, itu ni nak satu. Gores, lantai na bang. Kamu mana pesta? Iya, mora sondana Mamang tu. Ini aku anggotana Mamang, ikut sendiri. Oh, iya, oh. Itu ya, lu ya, anggotana Mamang apa? Bapak ni beduku sangkara dau. Dari Mamang ada. Dari. Oke, baik. Ya, kita spill-spill dulu bunga duka yang dikirimkan oleh keluarga, kerabat, dan teman-teman sekerja. Oke, relasi-relasi ada dari PT Wing Surya. Ini PT Wing Surya. Nah, turut berduka cita atas meninggalnya Bapak MB Sakka dan Ibu Yovita S Rapa. Ya. Dari PT Wings Surya. Ya. Dari Toko Sinar Wahyu Wawandula. Jadi, turut berduka cita keluarga besar Himpunan Sales Luwu Timur berduka cita atas berpulangnya almarhum MB Sakka dan almarhumah Yovita S Rapa, orang tua terkasih dari Toko Sinar Wahyu. Ira Tandiayu, salam sama bapakku, Om Pit. Oh, manara bapakmu te, Ira. Ya, ini dari PT Tompotika Raya Palopo. Ini atas meninggalnya kedua orang tua terkasih. dari PT Tompotika Raya Palopo. Terima kasih kepada PT Tompotika Raya Palopo yang sudah berbagi duka bersama keluarga lewat ungkapan duka cita berupa karangan bunga. Oke, lanjut dari Rukun Mader Teresia. Rukun Mader Teresia, Gereja Katolik Fransiskus Xaverius Waondula. Nah, kemudian dari Coca-Cola Euro Pacific Partners. Partners, ya. Dari Euro Pacific Partners. Oke, wah, ini dari Bapak Bupati Toraja Utara, Bapak Frederick Victor Palimbong, ST, SM, MAK. Terima kasih Bapak Frederick Victor Palimbong yang sudah berbagi duka lewat karangan bunga untuk keluarga di sini. Semoga Bapak Victor Palimbong selaku Bupati Toraja Utara sehat-sehat selalu, diberikan ketabahan, kekuatan dalam menjalankan tugas dan mensejahterakan rakyat. Ya. Semoga bisa memikirkan kepentingan rakyat, perbaiki jalan-jalan, perjuangkan kesejahteraan rakyat. Ya, perjuangkan jalan-jalan kami yang sudah robek-robek supaya kami bisa menjalani dengan baik. Oh, Clement Badat. Oke, tae' raka live dao, Om Pit? Dao Kalolu. Oh, tae', bosku. Ya. Nah, ini dari Sukun, apa, Rukun Kristus Raja Gereja Katolik Santo Fransiskus Xaverius Waondula. Oke, terima kasih dari Rukun Kristus Raja. Oke, lanjut ke PT Sampurna Terbuka Palopo. Nah, dari Heinz ABC Indonesia. Ya, ini dari kecap ABC dan segala macam produk-produk ABC. Heinz. Ya, turut berduka cita atas berpulangnya almarhum MB Sakka dan almarhumah Yovita S. Rapa. Orang terkasih dari Toko Sinar Wahyu Waondula. Terima kasih dari Heinz ABC Indonesia. Ya. Juga dari Wahana Asia Masamba. Oke, terima kasih dari Wahana Asia Masamba. Terima kasih juga dari PAM yang sudah mengantar air minum, suplai air minum untuk keperluan minum-minum, cuci-cuci di sini. Oke, dari PT, dari CV Mangga Dua Palopo. Oke, CV Mangga Dua Palopo. Dari CV Mangga Dua Palopo. Terima kasih. Oke, kemudian dari segenap pengurus dan umat Gereja Pusat Paroki Paulus, Santo Paulus Ge'tengan. Oke. Oke. Keluarga dari Mengkendek sudah tiba. Luar biasa ini. Sudah jam berapa di Bengkendek ini, Kak? Sudah jam 9 lewat. Oh, jam 9 lewat. Oke. Bagaimana, Pak Dewan? Baik-baik. Oke. Mudah-mudahan iklim cerah. Oh, amin. Supaya bisa berjalan dengan baik. Oke, ya. Baik, ya. Oke, selamat bekerja. Oke. Kita sebentar lagi acara akan dimulai. Keluarga sudah berdatangan dari segala penjuru. Ada dari Afrika, dari Brasil, dari Soviet, Rusia. Belanda, belakang ada Ayah. Wah, hai. Kok saku bai dep, oh? Apa, Kun? Sama lagi, Mas. Bagaimana info, Bang? Oke. Mantap lah. Ah, mantap. Iya, tetap layar dulu, guys. Layar dulu. Dari Malaysia, ya. Oke, Devianti Delvi, penjahat daging nasang tu. Ade ka, oi. De foto pokaren de. Delvi, nakua penjahat daging nasang tu. Tau raka to, Delvi. Oh. Delvi, Delvi. Delvianti Delvi. Apa nakua? Nakua penjahat daging nasang tu. Ya nasang tu. Lai waspadai pole tinna mai kena ta, ya tata dong kita ke. Dipalumu ka tinna mai. Bahaya to. Bahaya to. Mafia, mafia to. Mafia nasang tu mai bahaya. Ta amut tu tanah sapa soti dong kita mai ke. Iyo, ini pole bunga dari PKK Sepon Pandanan. Weh, to Sepon Pandanan. Wah, taruma-ruma itu bunganna apa tadi? Kertas, plastik apa kali? Turun taman tak ada kentar. Mau komong-komong banget. Plastik kamu siapa? Komong-komong le. Ah, deh, deh. Ya tu massambu rarang ana. Oke, berapa sambu rarang ana? Ya, itu tu kepalana. Mami rapa sambu rarang. Woi. Ya, penjahat to le. Wah, parallu diwaspadai tu mai. Dan lebih bempe dah. Spill ke pondok-pondok dulu, Pit. Wah, dulu, keluar penalan dulu. Fotoku, pakai foto-foto. Siapa? Siapa kopi itu? Oke, baik, kita akan keliling dulu dapur-dapur. Oke, Emilia Pande Palamba. Oke, Lamba, terima kasih banyak. Ai, dapat lagi bintang dari Lamba. Mantap. Terima kasih. Nah, kita mau keliling dulu dapur. Siapa dapur yang bisa-bisa di ini nanti. Coba tuh ada. Halo guys, bagaimana kabar? Ya, sudah baik, siap? Baik, baik. Pagi. Oke, sudah siap semua. Oke, kita spill-spill dulu dapur. Siapa tahu ada dapur-dapur yang makanannya spesial-spesial kah? Ya. Aduh, ono. Tae' tau anu, matuami kita, tae' apa na, ya te lu guntu tu. Tae' apa na melo tikolik ke. Na susi ke. Matuami kile. Ya, matua, iyo, matuami kina. Matuami kita. Langkilang ngalurut ke lu mena. Oke, kita spill-spill dulu kamar. Siapa tahu ada yang spesial-spesial yang bisa dimakan kah? Ada kue. Oke. Ini, ada kue toli, toli. Ini kah? Mana kita foto-foto dulu, guys. Mana? Ya, satu, dua, tiga. Oh, moka. Tolong. Satu, dua, tiga. Oke, ya. Apa udah ada dukun, no? Halo. Bolo, satu, dua, tiga. Anak-anak, lihat sini semua. Halo, anak-anak. Ya. Ya, oke. Satu, dua, tiga. Oke, ya, mantap. Weh, mana banget Binto terkirim te dari Pande. Oke, baik. Woi, apa tuh? Oke. Dia bergaya, oh, tallo' le, di pura kamu tallo'. Sehat. Apa? Oh, bucis di kadean itu kita. Ya. Ya, dokter. Tallo', tallo'. Oh, le tingkoro berketedong. Mana, Om Pit? Oke. Bernadette, oke, selamat pagi Om Pit, menyapa dari Lamassi. Oke, Lamassi. Iya. Dua, tiga. Oke, baik ya. Nah, dari Lamassi Bernadette. Pira tedong la mate to? Oke, Stephen Lati dari Samarinda. Terima kasih, Samarinda menyapa. Iya. Oke, Gondrong. Pira komi? Apa, oh iyo. Nah, dia esse misa' ke denni. Eh? Esse ke denni, derka. Esse. Nanti oh boleh. Apa-apa. Terus, den. Terus. Iyo. Sini bikin ke lu. Derka janda pirang, Herman Datuan, janda mana dah kata bos. Denni apa kiampo rasa kamu. Yang melo berisaki kiampo mi. Tanga palambi ikan ni. Wah, mela aku boleh. Iya, mela kan ya. Ada duku' na peroki mitiroi. Ya, mami rata duku' na. Aku itu yang marah-marah. Bayar kita na bengki tau apa milih pukau. Bandar itu marah-marah ni atau? Iya, songka masiamo ya. Songka mo ya. Kitiroi. Mare sampe. Kan ada pa idoki, ada pa na buda pa ya. Bandar bapakmu to yang marah-marah, tak aku diri ni yang baru tu marah-marah ni na. Na den na kulang pun dia to yang na apa saya ndak mau ulang lantu. Plastik. Weh, rampo nasang mo tu indo'-indo' lo mai to Lampio kati mai. Oh, to Lampio le. Oh. Pak Ina si hostel, oke, Pak. Oke, to Lampio kati mai. To apa kati mai? Oh. Mari, gimana kabar, Indo'? Boneng. Selamat pagi. Selamat pagi. Iya. Selamat pagi deh. Selamat siang, mule. Anu, dia perkati dong lewat ya? Depa. Dako. Oke, baik ya. Oh, depa ya, Le. Oh. Dari kelas Stanley tolan, nana Stanley. Ya, tolan. Dari sana tolan Stanley. Tapi yang stel. Markus. Markus Stel. Markus Stel. Ya, Markus. Markus tapi deh. Marta. Ya, oh, mantap. Oh, Gadi. Mantap. Gadi, sangan. Oh, Gadi. Yo, Gadi. Sa Marta, Markus tapi. Marka mas tu tadi. Mangka. Mangka tidak. Mangka, mangka kuaya i. Masuk. Masuk, Pak Eko. Ya. Masuk, Pak Eko. Ya, maganta. Tidak. Dai, dai, dai. Na pura itu tiro ke terong tinggal deh. Mate mo. Apa? Ya, tak siapa kurang pak teh dulu kita ya. Boleh. Siapa kulampina tu tedong kita? Iyo, mate tedong digere', na bala-bala tau. Wah, ya. Na mate lau. Nda wale Bang Rara? Nda wale ko? Oh, bipa. Oh, iya. Tap-tap layar dulu, guys. Oke, guys. Ere to lori-lori ni apa saja lagi menalai te tedong. Jadi bisa mi bawa mai. Wes. Casing baru lagi, ya. Hitam lagi casingnya. Ya, hitam lagi, oke. Iya to kamu tu la mengkarang tangan alai bir sambumi mi, umba nakua ke malewang kunneng kalemu, nomo mula nako. Mentama nasang kum to diben pakian. Anna mi to mi dodo mi dolo mi tama, umba nakua ke malewang kullu lako lu yomai. Tae' kumorai tiro tau senga' lan kecuali tau ma'bayuran. Iana te pakiammi soro'komi. Orang mau kopi, oh, mana? Aku beli kopi. Ia to mai tomatuangku. Ma'doko-doko melokomi saba' tantu indio melona ke ma'doko melo, inna tadongki kopi te mai baine. Iya, da' mi sulele do mai, saba' takoi ma tang ma anu ditiro ke suleleki. Iya. Na layani melokomi te mai baine. Na mangka to la tarima tamunta. Sanga marampik ia ke ma'doko melo. Baru to ko semangat. Oke, satu, dua, tiga. Oke, mantap. Oke. Kita kopi dulu. Mana itu Papa Ana Irma tuh? Bara Papa Ana Irma. Irma Tandiayo. Marasa, paretting sama ile. Paretting na bosku marasa sama. Iya. Marasa. Bisa-bisa di pataso pito. Iya, le. Dole dong. Ada na sama. Wah, taru marasa tu sama lah. Nah. Oh, boleh keliling ya, kan? Oke. Oke, Om Ado. Weh, tae' pa dipoto. Tapi rengka ci ibu-ibu dolo, Pak. Weh, makan apa ko, bosku, weh. Deh, deh. Kita cari dulu. Halo. Halo, bagaimana? Mantap. Bagaimana kareba ini? Baik-baik. Iya. Oke. Oke, amin. Ya. Kita ke dapur dulu, dapur umum. Oh. Ke dapurnya dulu Pak Wahyu. Siapa tahu ada makanan spesial di sana. Rupanya kita sudah error ke hostel. Oke, cari yang bening-bening. Oke. Fridolin, Saldi. Ya, ini udah mantap. Oke. Umpa berkata to lantangna. Iya, pada berkumpul ni. Da'mu milolo boko. Iya duka te mai to lokasi. Da'mu milolo boko, kosongna. Ini kata lalu dapur umum. Hah? Iyo le, kutiro lan anu sini. Lan berita, lan berita, anu. Berita lampion. Tete pire ini, deh. Malillin pas bele 5:30. Iya. Halo, woi. Dia pergi bisa dari kan itu. Oh, bendo mamile itu, Pak. Apa sando tu? Tadi ku mai di anu. Oh, inilah daging bangsa. Masak kecap ke sana tu, masak apa? Masak-masak namanya, Pak. Sore itu, Pak. Bera tu tallo misa' kukande mami misa' e. Tallo, tallo mamo. Kalau dia apa na? Patallo pale, patallo pale bisa papa do mai ana. Iya. Iya, oke ya. Mani malappu kuben ko mi. Oke, mantap. Mantap. Rasa. Kita sarapan dulu, Bang. Nah, nanti pi lagi. Sini aku sarapan dulu, ah. Sarapan nih, Kak. Sepertinya sudah agak lapar-lapar ini, nah. Kita makan telur dulu. Oke, yo. Oh, kita tadi satu bagian mante. Halo, tetangga idolaku. Mari kita susun-susun kue. Ternyata bagian kue Tante Ines. Ah, nana loki maju ada upa. Iya, ya. Nama lakukannya tak tahu dah, Le. Kenapa bisa tiba-tiba, Le? Oh, nah, namanya itu, ke dalam kami. Ditambah. Terus orang langkar punya kena malu kemana? Kasihan, Le. Biasa tanya pasangan. Tidak minum ka dulu, Pit. Lupa lagi. Tidak minum kopi ka dulu. Lupa semalam dulu. Lo pernah ka bini-bini dulu? Oke. Bagaimana Pak Wahyu? Ya. Siap sedia? Siap. Oke, baik. Siap. Mantap. Siap dengan penuh syukur. Amin. Oh iya, Le, tabe'. Ya, mau kuda ada ini tak ada. Oke. Oke, anak muda. Mana? Bagi dulu, ku foto dulu. Siapa? Satu, dua, tiga. Oh, mantap, oh. Bisa menduka. Jadi kalau nayung eh. Mana tau dara bahasa Inggris? Oh, diporere kayak syuting itu to bahasa Inggris. Iya. Kamu duka kamu tau ni palanora ya to. Nah, iya, lanto, oh. Ana kuporeka tio, na unik-unik ka to. Ona buat ada apa kena ngisi ka? Ada buat apa kena ngisi ka? Buat mulang kun. Iya. Kena ngisi. Dar kukular. Oi. Enak. Bergaya pada. Bagi kita kamu soal dua. Oke, kita kamu bisa kita. Oh. Dia tu undaka' beding-beding inde. Dikua den ya sabunang kilo lu undaka' amang kira koya mumale dakara pada to janda misa'. Kabar katanya. Oh. Oke, seru guys ya. Janda muda raka, janda tua raka? Apa-apa muka. Lai belok ya muda-muda. Dere' ketu lara bahasa Inggris tu mai. Bandar tu lara bahasa Inggris. Oi, bela merangani pa to badeke. Cantiknya orang. Iya, le, weh. Buntao, magaracak. Ampit teh. Oh. Demo to daerah do mai. Demo. Yang daerah. Namanya apa ini? Pos. Nah, lah, ya, nah. Ada di sana, ada lurus. Ah, ini, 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 ini. Ini, ini, ini. Dadah, ini kue mau dibawa. Ya, oke, ya, mantap. Lumbung. Lumbung. Lumbung, ya. Tapi kayaknya saya nama Dodo. Apa lah? Saya nama Dodo, nak kurang. Begitu mi orang di daan ka, eh. Nah. Oh, mamaku ya susulku. Oke, Emilia. Bara tu, bandar mamamu to. Ada bandar tu mamana Emilia Pande. Palamba. Oh, di sana. Mana tu? Di dapur tanteku. Ini saudaranya. Ini misalnya kasih tunjuk karena fotokopinya ini. Nah, aku akan mamaku yang susun kue. Oh, di dapur sana. Oh, di dapur sana, bukan di dapur sini. Bukan dapur. Tapi di sini kembarannya. Oh, mana mamanya Sultan? Ya, ada kembarannya. Oh. Oh, salama' lako panggaku Mama Sultan. Tante, salama' anak Saldi. Saldi. Uturan ni dede pemikiringan ni lako. Jangan pakai. Wow. Yan na cantik na, om, na tole-tole. Di kua, oh, mada. Desa buruan daka kua, ya mumale dulu Buntao, dakara pa janda misa'. Nah, yang tu edi sementara di kadakan, nah. Oke. Ke dapur Nenek Tiara Upit. Oke, Pak Babinsa, ya. Bos, iya te PKK na to Buntao to? Iya. Cantik-cantik nasang. Makarta nasang le. Iya to na pada jaman na pisah te mai bidadari nasang. Iya. Ya, Mira. Kalau udah tiung nih. Daka na to benar bahasa Inggris. Tewa to benar bahasa Inggris te. Iya. Kande bade. Tong daka, tong daka, masih isi daka. Sementara diseleksi. Mana? I love pisang goreng. Oh, Fitriani sih, ke dapurnya Nek Tiara. Bare dapurna Nek Tiara le. Bare dapurna Nek Tiara. Ada di sana, di Balon itu. Di sana. Iya. Sana mana ya? Itu Polok Lumbung. Polok Lumbung, oh, Polok Lumbung. Polok Lumbung. Polok Lumbung, le. Oke, senyum-senyum dulu, Ibu. Satu, dua, tiga. Oke, mantap, Bu. Kalau kena tiok nih. Tae na. Tae iyo, tae na kan ya. Iyo. Baru keluar. Kalau udah ini aku ini nih. Tae mau benar, masih kerja te teman-teman. Iya. Tae mau benar, bahasa Inggris. Ntar ke bagian dapur. Kamu. Oke, oh. Nanti bagian dapur deh, oh. Oh, iya. Oh, langsung olah daun. Oh, buande. Oh, ne, ne. Oh, ne kadeware duka itu siutu depa. Ne kadeware to siu. Marana kande, kande depa itu siu, kada kajami to la ina melo. Wah, maru ini lo. Satu kata, Bang, mau bahasa Inggrisnya. Bukan aja ompit. Iya. Emang benar bahasa Inggris. Nah. Benar tuh, benar bahasa Inggris biasa tuh. Oh, ibu ya, yang tak apa-apa. Neta, maka ku coba, neta emang lulus. Apa dipakai di toko di? Nah, maka ku baru petai na tasu. Tidak sadar itu, dia ditanya. Iya, le. Tanda tahu bahasa Inggris apa? Yang tak kenal, le. Iya. Dipadundui pi namanya menjawab. Natandai mo na la. Ini lo manarang itu yang taruh. Ada mama. Sando, sando. Biar ada sando. Tama, tama. Kalau ada gula-gula. Mana? Tama mo sa'yo. Oke, dakar itu Ariel. Jago bahasa Inggris tuh, berkan Ariel. Ini matandiai. Umar sian Ariel. Itu orang yang tumbuh padi sana yang putih rambutnya suka bahasa Inggris. Iya, tuh, benar tuh. Oh, iya. Ini Ariel deh, nah, benar deh, nah. Weh, udah dulu kalau apa bahasa piring, bahasa Inggris. Oh, iya, udah perlu kilo-kilo kita, nah. Pas itu. Kosakata. Hei, baru ale. Woi, tuh rerungnya. Oh, foto itu. Oke, mantap. Honda murah. Oke, mantap. Oh, butuh tim karet. Iya. Halo. Kan dia di depan nih. Nah, ini dari Polpen toyong? Mbak Polpen jo. Oh, tania deh. Tania Polpen. Tania Polpen. Oh, ada dua peritole. Oh. Halo. Selamat pagi dunia. Apa hadir kah tenan itu lamba? Oh, male di site anu. Bisa apa panganan? Oh, iya. Masuk semua. Oh, melo ma. Oke. Oh, Rono. Oke. Oke, baik. Lako semua saksi supaya bersiap-siap di tempatnya. Semua saksi termasuk di pos depan, lako seksi di dapur umum, to muane to baine, seksi do papanganan. To bebo raka te? To bokko raka? Tumba datu le. Tamu to bebo yo te. To bebo. Oh, ene eko le. Apa lamba? Lamba tumbo. Apa namkan? Lalu ate naman sedikit juga penyampaian. Dari pira termasuk anu te? Kutantu. Oh, nanti dulu. 5 menit lagi. Pukul 5 le. Marerren pako tantu di paham kalena. Iamoto punna den siami lalu tu pangoki te mai. Nek Nadin, Fitriani Ningsih, ya, Nek Nadin. La taperhatikan. Salam sama Nek Nadin, Ompit dari Tarakan, Kalimantan Utara. Oke, mana sana Nek Nadin? Nang senga' tu. Nek Nadin. Oh, Nek Nadin santai lo. Weh, salam ade' ampomi e. Disanga Ningsih. Ningsih. Fitria Ningsih. Oh, Risna. Oh, Risna, iya, iya. Oke, ya, maka kuberapa salama. Anak-anak to? Anak kami to, jomblo paraka to? Iya. Jomblo pa? Oh, iya. Iya, dicarikan jodoh le. Cari kerja baru cari jodoh. Iya. Iya. Kemudian alang gereja ba'tu Depas. Oke, tae' pa rombongan mentama, Pit. Oke, tae' pa. Iya, oke, komilangan tu lama dongkona dulu. Tae' pa, mane la diatur-atur te. Iya, selamat pagi, Pastor. Ndara kadapo yo te. Apa natamai komisi apa parende? Pelole solana mate. Juga selamat pagi. Dia berapa dikande itu? Wah, ini pada itu. Maming ya, dia hutan na ya. Weh. Apa tu ikan dia nando? Oh, sipakalure ya? Iya. Oh, bendo sipakalure ya. Mikir iya nih. Utang batai soal sipakalure le. Iya. Maming itu ada. Kandi ke. Iya. Mami obe sipakalure tau sabana anu mami ki. Mana kali ini mami ki. Ada duku bai. Silakan. Anu mami ki kan ada duku bai dari sipakalure obe mami. Ah, ini ada. Weh, wah. Mantap. Maming sipakalure. Ini makan. Dipasi ini. Dipasi kande utan betae. Ya, ada betae. Betae. Mami dikande. Oh, na lobet untuk pekue. Lobet mo kayak kelincas ya. Utan betae, mami dikande. Oh, peni. Bar Nakua te Peni. Lancar-lancar tu jama-jaman tele sama ne. Ah, iya. Pare-pare omi kita, Pak. Jauh apa tama lima pariu. Nah, balik ke do buang ile. Iya, nanti dulu. Taru' kasau buntu datu. Taru' kisau. Oh, oke, mantap, oke lah. Oke, lamba'. Oh, tumba datu pa' dote mai. Oke, ta' mumale meliput lako bandara tayo. Iya, juga selamat pagi, Bapak. Oh, apa na? Ta' ki bisa male, bosku. Tidak bisa ki pergi karena ini job ini, jadi tidak bisa ditinggal. Saba' nang lallu kalemi jio lu kalemi tu pastor, gembala, sia jio duka kalemi tu ambek. Karena kita ngejob ini jadi tidak bisa ditinggal, nanti orangnya marah. Nanti klien kita marah kalau tinggal. Nah. Acara apa rio buntu kunyi itu? Ta' bang kutandai, oh, Rantetayo, oh, ban Rantetayo ile. Acara apa rio Rantetayo? Ada ka road race ka? Oh. Ta' sia na lagi te ne dewan. Ta' sia na pelaga te. Ta' sia na laga kita te dong. Oh, ta' te dong, manyaman itu lo, Bos. Oh. Dapat ko, ianni sua manglaga, manglaga. Ianni ko adamu manglaga, ta' toda ya. Ya, ya, jalan kami sua jong lu tu mai maran. Iya. Panondo mi renda tu. Nah. Lasui mi. Lasui-lasui mi tu. Mana anak, te mi rato guntumu. Guntu. Ira komi. Apa? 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 Apa sih? Kira Toraja. Kita aku salah di orang tua. Oh, kira Toraja le. Mbah, tidak mau di Thailand? Wah. Iya, di Thailand. Ha. Tapi ira betul siwana ya, mi. Ah, ya, na saya main dulu, lantai mata. 175. Hah? Pira? 175. 175. Yo mai Thailand na dipasuen te lu disanga mo Thailand. Lantai. Lantai. Ya, pada itu na bulan bisa, bisa. Bentar. Oke, bosku. Ya. Wah, ya, bosku. Iya, wah. Inde bosku ma foto-foto syuting mama. Iya. Bosku. Ya. Ah, baru muka. Tak. Oh, sama memang foto-foto dulu lah. Apa ku men nana melo pada mo. Ndar kata tama. Iya, itu tama. Kalau tama iya le. Iya. Wah. Iya, lebih, satu, dua, tiga, lagi. Dua, satu, tiga. Oke, mantap, Bo. Oke, ya. Mantap. Oke, Bo. Mantap, Bos. Oke, Tuan Guru, bagaimana kareba? Kareba maelo. Kareba. Silakan tu pia. Kareba pangsummo. Iyo, itu anggota mi. Malap, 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 sosial, le. Iyo, iyo, na Luagas. Basiaran itu tu anggota. Luagas, Papua. Weh. Dolu Pait. Weh. Dolu Pait. Pait. Yo. Bisa to Pait to. Oh, na yo bangsa Papua di Melang. Oh. Malo lasa na karangkande le. Yo, Batam. Batam. Oke. Puji Tuhan. Srako. Weh. Luar biasa berkat Tuhan. Amerika. Amerika. Oh, Rusia, oh, Rusia, Rusia. Rusia. Oh, mindo. Rusia. Ya. Mau pak mau kamu. Siapa? Iya tu Mama Ana, di siapa ya? Lapu-lapu siapa le? Oke, mantap. Sampai dia lagi di Lu pertama itu. Weh, darah gila aku te. Oke deh, kutaruh pada dalam deh. Iya. Sondana ka mamang te. Ya, sondana mamang. Wah, ya, te sondana mamang e. Marsondana mamang. Te. Iyo. Oke, oke. Dikua malaya na tiro ke bata ilabo na kua limanna wadoki na. Oke, selamat pagi semuanya. Selamat pagi juga. Oke. Keluarga dari Balik. Balik. Balik Bokko. Tumba Datu. Tumba Datu Bebo. Halo. Weh. Ada Krisna, ada Semo. La rampo kadena? Yo Mangkasa. Anta mana pun. Ah, Mister Gege, iyo, tae mana. Apa najama to? Apa najama sola? Wahyu le. Iyo. Oke, kopi ya. Bersemangat ya, ada perlu batu bawa ni, oke. Ada makasih ya. Halo. Oke, bosku, ya. Sangalla TV jaya dan sukses selalu. Amin, terima kasih. Jimmy ada, oke Jimmy. Ba, pira kamu rampo te Jimmy, rampo te Jimmy. Iamo sule mai Papua, bapa ko anu, bapa to anu, Abang Gulung misa. Oh, Ane Putri. Oke, iya, mantap. Oke. Majelis Mapala to Barkon. Oke, tanggal 26 sudah di kampung kalau sehat-sehat. Oke, baik ya, mantap. Iya, Abang Gulung le. Dikua si Setelo miki. Si Atolio mo. Halo. Hai. Makati barongko. Iya. Padahal dirusak kopi to ke Makati. Mangka, mangka. Mangka. Oh. Ya, kita lagi di Pandanan ini, guys. Iya. Oke. Ini dia tuh deh. Apa disanga? Ballo. Ballo deh. Pidampi more to. Pidampi more. Pidampi more to ballo. Iya, iya. Ya, denmo informasi kumua iatu tamunta tu la rampo te allo denmo kandappi-dappimo inde jong mai Pasa' Ledo. Jadi, kipalaku lako mintu' seksi, to ma'doloan, to ma'badong, to ma'randing sia ma'narang keppang na siapmo. Narang keppang. Lako duka kendaraan, ta parkir melo tu kendaraan, ta parkir jolo to lalan. Lako siulu' tu mangkambi' iatu tedong la dipake mantamui tamu, ta pasadiami. Ah, matira duka ite mai le. Simpolo mangka iye. Nah, yakin masuk mengkalo. Terus, lamun dong. Oke, Pastor. Oke, selamat pagi, Pastor. Lako adi-adingku ba'tu anakta tu la menerima tamu supaya siap. Tae' apa kutiro tu mangkanna mo disurui. Lagi satu, kan empat orang. Wah, Opa lagi makan sarapan. Wah, sarapan apa ini, Opa? Opa lagi sarapan. Wih, ada lagi. Mantap, ada burasa. Mantap. Iya. Disoting komu. Sudah hampir 100 tahun deh. Wah, luar biasa. Nah. Umur yang panjang. Ya, puji Tuhan. Yang penting sehat-sehat. Puji Tuhan. Saya lagi minum kopi, guys. Kalau naik, kalau naik, kalau naik. Ayo, guys. Halo, guys, saya lagi minum. Bener itu, orang sing sini. Minum kopi. Bener. Naku aku barang aku sampai kamu. Iya. Karena bahasa Inggris tekis. Nah, ya, ambil tuh, aku sana tuh. Ya, mira. Bahasa Toraya mana kita naik? Weh, foto-foto kamu dulu. Casing baru, Le. Weh, deh, deh. Casing baru, guys. Baru om casing, ya. Berjejer situ, ya. Ya, ada di atas sebagian. Atur baik-baik supaya cantik. Cucu-cucu nenek. Atur piro tante Anggi. Atur dulu tuh anu nih foto-foto ya. Sini kami dulu. Wahyu. Wahyu. Anak-anak mada tele? Mada. Mada. Weh. Mada. Ya, ya di belakang juga berdiri di atas kah? Weh, berdiri di belakang. Bisa pegang dulu di bawah itu anu. Pegang dulu boleh, boleh. Sebentar dipasang naik. Ya, bagus begitu juga dulu. Oh. Oke, di belakang. Atau Ya, mantap. Mangka berkamu kopi Pak Babinsa? Hah? Pak Babinsa, mangka berkamu kopi? Bilang iya. Enggak. Oh, Oke, lihat Om Pit, lihat kamera ya, ini kamera ini le. Satu, dua, tiga, lagi, satu, dua, tiga. Lagi, ya, lagi ya. Dan lagi ke atas. Full badan. Satu, dua, tiga. Lihat ini, satu, dua, tiga. Ada itu tuas nih. Satu, dua, tiga. Oke, mantap. Oh, yang pendek lagi di depan. Oke, baik ya. Mati te babangan katongkonan Bamba Toramba. Oh, pakai sarung itu. Rara buku tu la tama mai. Bisa pakai sarung. Tasambara pasatu. Ya. Pakai sarung tapi biar mi anu. Belanna den te sedikit toh, supaya kelihatan mukanya. Wah, Tunnala tongolona pangka. Ya, begitu. Ya. Pejabat. Wahyu, rapat-rapat sedikit, Wahyu. TNI. Ada beberapa jenderal yang Ya, satu, sudah mendekat ke lokasi. Dua, tiga lagi, satu, dua, tiga. Terus, satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga, pisah, Pak. Itu yang kita dahulukan untuk Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Oke, mantap. Ya. Ya. Tetap, tetap, tetap. Satu, dua, tiga lagi. Satu, dua. Lihat sini, lihat sini semua. Satu, dua, tiga. Oke, mantap ya. Iya. Sama kakakku itu, Om Pit. Songga Pakambanan, banda kakakna, ande, banda kakakna Songga Pakambanan. Eh? Songga Pakambanan, kok kakakku itu, banda kakakna ni. Pakambanan? Iya, Songga Pakambanan. Kalau komen, karena ini delay toh, kan live itu delay, jadi mungkin ada 1 menit yang lalu. Kalau kita komen, biasa 1 menit lagi baru muncul anunya, muncul komennya, karena ada delay. Jadi bilang misalnya ke kakakku tadi yang pakai baju itu atau sama yang itu, begitu ya, supaya Om Pit cepat tanggap. Karena kalau kita live itu ada delaynya, ada mungkin 30 detik sampai 1 menit. Jadi mungkin kita sudah lewat, baru muncul ininya, muncul komen. Iya. Tabe' la susimo kada turu', kumbako mambela-bela siapa tu lalanna mane yong mai gedo. Lah, satu-satu kali foto. Jadi iatu rara buku la sadiai ti babangan. Oke, Putra Mada, oh, Putra. Ya, situ ya. Oke. Sia nene'na Owen. Satu, dua, tiga lagi. Keluarga Ne' Anti. Oke, Pandanan. Ya. Ini Putra Mada. Sia nene'na Nita Pandanan. Papa Lisa Lampio Sangalla. Ne' Munda Tagari Bebo. Ne' Irsa Tagari Bebo. Sia mama'na Teo. Oke, ba'tu Ne' Edgar Tagari Bebo. Oke, Ne' Loto Yostel. Ne' Loto Yostel. Ne' Manggau Tagari Bebo. Ne' Edwin Sepon Saruran. Sia Ne' Angel Kapa Karuaya. Mama'na Angel Kapa Karuaya. Papa Emi Tembamba. Mama Karsel Makale. Ya, Ci, bertiga, bertiga situ, bertiga. Sia Nenek Nika Sepo. Bertiga. Keluarga almarhum Ambe Adi Lemo. Oke, mantap. Monica Palipu. Keluarga almarhum Ne' Lipen Kapa. Ke sana mau. Ne' Elgan Lemo Rarukan Mengkende. Sia Ne' Tini Kapa. Sitarru'na Mama Angel Kapa Karuaya. Papa Ardis Mebali Mengkende. Papa Rian Makassar. Pongorici Balik. Iamoto tu rara buku nasadia. Bella, Bella. Ya, oke, Bella. Oh, oke. Tabe', tabe' ni, ipamale te. Lihat sini, Bella, lihat ini ya. Lagi. Satu, dua. Lihat ini, le. Satu, dua, tiga. Iya te sangpasang. La kipamale langngan dona la tulunna. Na iatu adena la dipamale langngan Saruran, pa iate Saruran tasissan sola nasang, lanmo Sene' Rupang. Oh, balianganni to. Iate Sangpasang, iatu ulunna la dipamale sau' karekke-rekke, iatu atena la dipamale rokko to' kala. Balianganni. Baliangan. Pannamu kande. Iatu keluarga tu diturun di pa'batangan, keluarga lo' mai Galuku, napa'pesuanni tu penengkaranna. Iate keluarga Sani Aurel, napa'pesuanni tu penengkaranna. Tae' mani jako na warkana la umbomo ni dakaran. Ne Aura. Pa'pesuanni tau Papa Mina. Angka to komite. Angka pili jo. Tae' ni ma pandoro nasang. Angkai. Inna tau lai. 50 pissan. Komite. 100 pissan. 100 pentallu. Ben. Iya, iya. Oh, iya, mai. 50 pissan. 50 penduan. Tae'mo. Angka-angka ari natiru to. Tae'mo. 50 penduan. Inda. 50 pentallu. Iya. Parang to, semangat. La sitapa pa tu rombongan mangka disa'bu, Papa George Pong Masak, Lentenan. Sola te rombongan la tama mai. Informasi ke pos depan, ianna rampo mo te sia Pak Jenderal, sia Pak Kolonel, tabe' bengkan informasi mai. Ke rampomi. Yo, tae' pa tu tedong parepe inde. Tedongna Papa Rendi. Sola iatu tedong bongana pamisa. Ke bisa napatamai. Yo. Bagaimana? Siap? Oke. Oke, maju. Kamu, ayo kami tadi nambe, ambil balik sarang-sarang. Latama mi tina tae bang buku di pira. To ma'lambuk, siap. Mangillala dilambi', mangissan dikilalai. Mangillalana nene'ku, mangissanna to doloku. Mangillala lo' ditiang, mangissan lo' dilatawan. Mangillala mula tau, mangissan tumbo tolino. Mangillala tang dilino, mangissan buen manik, mangillala banua puan, mangissan lipu salimbano. Mangillala tamboro langi', mangissan buen manik sanda bili. Mangillala banua ditoke, mangissan tondok dianginmu. Mangillala Puang ri Kesu', mangissan Puang ri Beloara. Mangillala lan di Kesu', mangissan bangkudu tua. Mangillala Suloara, mangissan lando palasang. Mangillala di Sesean, mangissan didi tau. Mangillalana parange, mangissanna kattu. Mangillala pasoi lalong, mangissan arrang didengen. Mangillala lan te tondok, mangissan lan kale pangleon. Mangillala to titanan tallu, mangissan to tirindu batu patoko. Puang Matua, Puang Yesu, Puang Penaa Masallo'. Tia langkan piki' mai layang kalun pini piki' rorak manuk-manuk piki'. Sarei tingayo bokokku, langda'i kanan kairingku. Namanda' bala kollongku, bintin kulambu bamba penawanku. Angku ma'gamara pindan, angku messa'da bombongan, angku russen giring-giring. Kupalendu' pa to tama solo', to tama tuka', to merrante, to mennau. Lindomi sanda lindona, mengkara'pami tampa rapa'na. Pantaranakna te tangngana tondok. Panglolloanna te kale pangleon. Sanga paliliran padang di Buntao'. Turiangna padang di Kapa'. Lolosukan daurena tongkonan Basse. Turiangna nene' to kau. Pan lan taranakna padang di Sangalla', lili' basse tangngana. Umpulu mala'bi' padang di Bongko. Umpotetuk doti langi' padang di Sumalu. Umpoengkok bulawan padang di Uluwai. Tiumba padang di Badik, petondokan Tumbang Datu. Tiumba padang di Bebo, petondokan marabiang daenanna Pagunturan. Tiumba limbu a'pa'na padang di Lampio, Boali Bassiang Pangluburan. Sialla' pantaranakna padang di Mengkendek, panglolloanna basse adi'na. To padanganna taranak annanna yoka, daenanna lolloan to 12 bua'na. To mengkannai randan langi', ta'pai ta'pian bombang, tiroi-tiroi lako tungka pata'pai mata. Bendan ulu saratu'ta, tendeke lamba' beluakta. Dida assare sipoko'ta, untiro lindo a'ganna sara. Koe sundun rongko' siadek rendi. To sipata boro' tonna lino napaia, tonna disang padang ampa'. Manoka mellao misa, tia turun ma'bantala-tala, sikampan tonna la male, sitayan tonna la kengge'. Tang tatiroraka lako tang tapparika matanta, sitodon tampo bati'ta, sipanggo'ton mariota, sibuburan danan katumangiran. Koe tibaen pa'todinganna sia Ne' Rendi. Undadian londo'-londo' ungkombong salle muane. Undadian lando rundun ungkombong salle baine. Napalangnganni kalandona sangka', naparekkei layukna dandan palelean. Karampoammi, katongkonammi, kamamalirammi, mintu' pa'inawan kalua'ta, kitimang ma'bulo lollong, kirande pala' ma'ao' tangkelesoan, sampa' bating kumotondo, pangngo'tonan marioku. Jakarta, bosku. Oke, Bapak Kamal, Raymond. Bella. Halo Bella Sari Safira. Halo Nadia. Halo Siska. Siska. Iya. Madonda. Hati-hati ya. Manna kutandai to. Ya, manna kutandai to pini. Apa judulna to? Hati-hati ya. Dikua donda la donda. Wih, maganta ngopo ngoloren ne. Oke, baik. Oh, iya, iya. Iya, iya, iya. Lihat Kak Ica, Sri Isabella Galla, Tallu Padang, Novia Bontong. Donda la donda. Katia, tia. Oke, baik. Baine Toraya, baine ballo Toraya, ma'sarong. Guys. Wanita cantik Toraja. Baine ballo. Baine ballo Toraja. Iya. Bahkan kumpukari to kian to, baine ballo to, napokada protokol kian to. Sama rumbe bilokanna maboka lasunganna. Apa ke disanga to? Protokol ya manarang pokadai. Iyo. Oh. Oke, El Pelayukan. Mantap PKK. SPD, atau Sepong Pandanan deh. SPD, Sepong Pandanan. Nah. Yo. Lamba. Cantik-cantik nasang pelayan. Iya dong. Wah, cantik nasang memang ini. Salah. Pusana te to S.Pd. Ini duka Sikamali Group. Oke, baik. Pak Badong Sikamali Group. Grup Sikamali. Ya, Grup Sikamali. Yang beralamatkan di mana? Pandanan. Pandanan. Oke, guys. Lemba Rinding Kila. Ya, guys. Kecamatan Buntao', Kabupaten Toraja Utara. Mantap, guys. Grup Sikamali. Grup Sikamali. Oke, baik. Ya, ya, ya. Kalusung nasang ya. Kalusung nasang. Kalusung nasang. Tombar kayak ini ada sapiri tangki nasang. Oke, nakua te bukari ti lu muka ni, nakua sapiri tangki. Saya iya, nakua nama. Guys, selamat pagi, guys. Oke, guys. Gimana kabarnya, ya? Ya, mantap. Oh. Mantap, tim Sikamali Rinding Kila. Umpopapa lepa-lepa. Oh, umpopapa lepa-lepa. Oh, untuk ya. Rinding Kila. Umpopapa lepa-lepa. Aboka lasunanna. Oke, dekorasi by Katende Dekorasi. Yang beralamatkan dari Katende. Sekda Anda. Halo, Ampit. Ketemu lagi. Ah, nah, udah lantai. Iyo, tabe' na masusi moto. Sementara sakomi marinding. Halo, cantik-cantik. Na ma'perangi tu ma'perangina. Iato tedong tasepakati. Halo, cantik-cantik. Nasanga basa Toraya, bumbunna para buda patambenni sanga senga to. La mipasadari iamo. Tedongna bati' sia Nenek Rani, tedongna keluarga bati' Nek Masu, tedongna Papa Reni, na tedongna Mama Anggi. Iyo, pa'pesuammi na pemandappi-dappi, saba' nangkamo menni na te pa'batangan lana. Oh, Isabella, oh. Pa ditole dipamaleso, iate undinna la dipatama, tae' disanga tedong pa'batangan. Oke. Saba' nang dua ria tempon palanna inde Toraya. Halo. Oke. Iyo, ditole pa kamu to manglana te tedong la dipatama pa ko bisa mo mipasadarian te mandappi-dappi. Oke, baik. Tedongna bati' Nek Rani, tedongna bati' Nek Masu, tedongna Papa Renggi, na tedongna sia Anggi. Tabe' kasalle barinni lamba' ala kayuana kame, tabe' kandung mati. Ma'rangi messimantan lima dio. Stay tuned, stay tuned. Nah. Enak, Aming. Oke. Oke, mantap. Oke, Tante Ian. Tante Ian. Iya, nama leso. Iatu tedong Mama Anggi la dipatama te, iatu na lainna Cesen. Saba' la pake jo tulang palangkayan to bisana. Iatu na lainna Cesen, loko na lai Cesen. Oh, ada orang muya. Oh, keluarga kiring-kiring pito bintang lauran nia. Oh, keluarga yang nonton dari jauh, kiring-kiring pito bintang lauran nia. Lagi mo. Pertama dombolu. Tabe' lo' wangang kasidi iparempe sangapiakan kan poro randan nakiola sola biring sadian nami ma'tabe' emo la rendu ki ma'rinding pala' mora nakiola paumbati ki untannu no rosso nayo. Anu itu, hujan ini. Supaya jangan hujan. Tabe' olo mala'bi'ta siman bambalia makaraeng tana ria tandun lantang karampoan boyo na sampe talikusan kaisungan to matangka. Kikua mangkaki sitiro lindo to ma'rapu tallang, puraki simanta perupa to mangkaponan ao' diona tadoan tole sorongan sepu. Tamarassan pau kamase-masei inde wainna Pong Tulak Padang kananna Pong Talomba Tanete sigiran wai Lassu tungkasanganna. Pakikua tabe' koli selintiki lenteki takalili doti langi' piangkaki pa'todinganta allen padatu-datuki. Kinaipi ma'mere salu, kinaipi ma'passarandanan ussila bannang kada tang tipiak bannang la umbille pantasi bisara tang titepo beluak belanna bati' to malingki turunan to maliluki taruk to leagaki. Kikua tatimba tang ponno mani burana, tasiok tang lempan mani lumpa-lumpana wainna Pong Tulak Padang kananna Pong Talomba Tanete. Tang unnissan mani tangngana ampa' sorongan sepu dikaramanik, tang umpemaranga mani palisu bulawanna rantean tuyu sappa diriti bulawan. Tang palambi' mani dikka' kada sangbuku, tang padete' mani sangpati' kanna bisara. Iaraka naba'tu tibaen binga' morandan dipudukki tiamba sulipak more lengko dililaki. Kilangnganmo tang ma'kada tongan, kirekkemo tang ma'tundu maleso. Iaraka nadako' ke dako', umba ke umba. Kitang palambi'mo umpaunno'ko' kirokko kaokkoran sielle'ta. Kitang padete'mo umpaunnesungki rokko kaisungan sangkalamma'ta. Kikua to ma'rapu tallang to ma'kaponan ao'. Mintu' katang palambiran angga katang maupuran. Kipasule batang dikaleta. Kipatumete pa'gulinganna tondon to batangta. Na kita umpasikalo-kalo kadawangna, umpasiinanni inanna. Nalolloangkan nene' manganna sangka', natendengkan to dolo lentenan panikuan, kumua iate kamu pa'rannuanangki, iate kamu nene'ki, iate kamu ambe'ki, indo'ki, siunu'ki, naria karampoan bo'yo, nataranak kaisungan to mata'ka'. Pantaranakna kommi sumpu manarang, panglolloanna kommi pande paliu, mikalo' mirana tang sala kalo', mibori' mirana tang sala bori'. Tabe' la tapatanan rampa talinga duanta, la tapalidan maya-maya suli pakaranginta. Kitoding marorrongi tanda bu'tunta langngan te tongkonan kada, rekke te pandung pa'ulelean. Iamotu Papa George Pongmasak, Papa George Pongmasak, Lentenan. Mempatu lako Papa'na Wahyu, la samua korangki sia Papa'na Wahyu. Sitaruna keluarga Anti. Keluarga Nenek Anti Pandanan rampo ma'tangkean suru', lakoki' inan to ma'tangkean suru'. Nenek Owen, nene'na Owen Kapa', mempatu lako anak Ne' Masu, lu lako nomoro 2 nomoro 3, sia Ne' Nita, nene'na Nita Pandanan, mempatu lako mintu' anak to mate, lu lako 67 sae lako 74, Papa Lisa, papa'na Lisa, Lampio Sangalla', mempatu lako papa'na Rendi, lu lako 79, 85, Ne' Ardi, nene'na Ardi ba'tu Ne' Manggau, Tagari Bebo, rampo ma'tangkean suru', lu lakoki' 67 sae lako 74, sia Nenek Munda, Nenek Munda, Tagari Bebo, rampo ma'tangkean suru', lu lakoki' 67 sae lako 74, sitarru'na Ne' Irsa, Nenek Irsa, Tagari Bebo, rampo ma'tangkean suru'. Lu lako 67 sae lako 74, sia Mama Teo, mama'na Teo, ba'tu Ne' Edgar, Tagari Bebo. Mempatu lako mama'na Rendi, lu lako 79 sae lako 85, Nenek Edwin, nene'na Edwin, Se'pon Saruran, rampo ma'tangkean suru', lu lako 67 sae lako 74, Nenek Angel, nene'na Angel, Kapa' Karuaya, rampo ma'tangkean suru', lu lako 67 sae lako 74, Papa Emi, Papa Emi, Tembamba, mempatu lako anak Ne' Joni, lu lako 61 sae lako 64, Nenek Mika, Nenek Mika Se'pon, mempatu lako anak Ne' Joni, lu lako 61 sae lako 64, Ne' Monika, sia Ne' Monika, Palipu Mengkendek, rampo ma'tangkean suru', lu lako 67 sae lako 74, keluarga almarhum Ne' Lipen, keluarga almarhum Nenek Lipen, Kapa', rampo ma'tangkean suru', lu lako 67 sae lako 74, sia Nenek Elgan, Nenek Elgan, Lemo, Rarukan, mempatu lako Nenek Rendi, lu lako 79 sae lako 85, Ne' Tini, Ne' Tini, Kapa', mempatu lako anak Ne' Masu, lu lakoki' inanna anak Ne' Masu, sitarru'na. Keluarga almarhum Ambe' Adi, keluarga almarhum Ambe' Adi, Lemo, Mengkendek, rampo ma'tangkean suru', lu lako 67, 74, rampo ma'tangkean suru', lu lako 67 sae lako 74, Papa Arlis, papa'na Arlis, Mebali, Mengkendek, mempatu lako Papa A. Mempatu lako Grace, lu lako nomoro 2 na nomoro 3, Papa Rian, papa'na Rian, Makassar. Mempatu lako papa'na Grace, lu lako nomoro 2 nomoro 3, Mama Karsel, sia mama'na Karsel, Makale. Mempatu lako anak Ne' Joni, lu lako 61 sae lako 64, Mama Angel, mama'na Angel, Kapa', Karuaya. Mempatu lako Anggi sola adinna, lu lako 4 sae lako 6, Mama Angel, mama'na Angel, Kapa', Karuaya. Mempatu lako mintu' anak to mate, lu lako 67 sae lako 74, sitarru'na. Mama Guntur, Mama Guntur Wandula, Papa Agung, Papa Agung Lamasi, Mama Putri, Mama Putri Wandula, Papa Muttar, Papa Muttar Bone-Bone, sia Ne' Ne' Pitto, Ne' Pitto Pandanan, Mama Rei, Mama Rei Lamasi, mintu'na to pitu rombongan to, mintu'na to pitu rombongan to, mempatu nasang lako papa'na Wahyu. Mbai susimo kilambi' dio batang dikaleta, kikambio santun dio tondon to batangta. Palai tandai bangraka, den mani tang matarge tannun tama talinga duanta, tang masesse balida ra'dak tama karangan passiruanta. La rampo bangmiki' inde tongkonan kada pandung pa'ulelean, tapasikitananni ba'tu tapakalolo. Susi duka to diparampo lako kita, to rampo tongkon kumua, pantan tondok pantan ada', lako-lakoi lembang, lako-lakoi busso bulawan. Diparampo lako kita kumua, ia tama'tibuk bai, tama'tibuk bai, ma'tobok talingaki'. Kitole ma'tobok talinga. Halo, selamat siang, Komandan. Kita dio mai ba'bana lembang, kita taissan ma'tobok talinga. Bisa bangsiaki' mengkatolong lako pa'tondokan, na ianto bokangki'. Minda-mindaki' lendai tae' tama'tobok talinga. Luar biasa, Pak Dewan, keluarga Inde Toraya. Dadi mbayang to kiparampo lako kita, mello tabukai ulang. Takokaran kalu lende pakambuna bulawanta, tatu'tun lako inan narapu tu tapatu, ba'tu inan mangka disa'bu dipokada. Mana kau, bosku? Weh, luar biasa ini, bosku, ini. Semakin ganteng ini, weh. Iya, weh. Di jalan ya. Oh, dekat. Oh. Datang nih. Apa? Desi. Datang sih pertama. Pira mali omi te, Pak Dewan? Sangmai bongi. Sangmai bongi. Oh, melambi' ku mali omi le. Makaren. Oh, rampo ni subuh ni na. Jam 3. Oh, jam 3. Wah, tiga ru dua ku mule. Taiwan milen do dalle pada puncak lah. Inde bango mai pungeri. Tetangga di laut. Iyo. Mamanua mulan. Manai? Lalu Sangalla' na pungeri kan. Iyo, pungeri Herman to. Herman. Iyo. Den manua anu na pesan. Manado. Iyo. Oh. Napalanta tongkonanna. Iyo. Oh, lu ande. Apa aku pengana? Iyo. Bela pasti mulai. Pasti. Pasti mulai ya. Oh, tolong, tolong dah. Kembali ke kampung to. Halo, bagaimana? Ya, sama seperti kemarin. Tapi sekarang lagi hujan. Tapi, iya, hujan. Tapi emang katanya kita keluarga hujan-hujan anu ini, hujan. Kiri bintang tenda. Iya. Hujan masih air dan dia masih milik orang lain. Iya. Tak berhentinya hujan toh. Halo. Oke, guys. Bagaimana kabar? Baik-baik aja. Baik-baik aja. Oke. Pak Anda bagaimana, Pak Sekda? Iya, tu tedong mangka dipokadai na. Kapan lagi ke? Na bawa mi mai. Tanggal 25 toh. Iya. Kita ke sana toh, Pak Anda. Na di Tinggoro. Oke, Pak Sekda, Anda. Tinggoro. Halo, selamat pagi, good morning. Nah, mantap. Nah. Oke. Apa kabar, Pikopi? Selamat pagi. Ya, dingin-dingin, ada gerimis-gerimis. Enaknya minum apa? Minum Pikopi. Ya, luar biasa. Pada saat dingin-dingin begini, Sangat nikmat kalau kita minum pi kopi. Lebih paten, lebih keren. Iya, aslinya gula aren. Wah, mantap, guys. Kita akan ngopi nih. Nah, jadi jangan lupa beli pi kopi di kios-kios terdekat. Ada semua di kios-kios terdekat. Iya. Mantap. Berapa di kios? Di kios 3.000-an. 3.000-an. Oke, baik ya. Mana kayak bisa dites lagi? Ada. Kita lagi ngopi-ngopi lagi, guys. Iya, susi kita. Oke, pi kopi. Gula aren. Gula aren. Oke, terima kasih. Mantap. Oke. Wah, mantap betul. Mantap betul. Dingin-dingin begini, nikmatnya minum pi kopi. Karena pi kopi terbuat dari kopi dan gula aren. Oke. Bagaimana, Om Leo? Bagaimana kabar Om dari Tito? Kabar baik. Iya. Sehat-sehat selalu, Pak Dewan. Oke, mantap. Selamat pagi, Pak Dewan. Pak Dewan. Ya. Oke, Pak Dewan. Wah. Pagi, Pak Dewan. Pak Dewan. Pagi, Pak Dewan. Ini apa pintu tumbang ini? Mateo mo tu tedong misalnya. Ah, tako' ki tiro tedong tinggur. Tako' ki tiro rara. Jadi empat ekor lah hari ini. Empat ekor. Nah, indara steli te. Oh, pipi. Pira perkai tallu le? Berarti lima mintu, pira ka? Annan. Annan. Oh, annan ya. Oh. Kira ta itu ta te rau kita level lam te. Iyo, beb adu le. Beb lam adu ki. Iyo, iyo. Ah, so emang. Di setengah sia yo. Tonganna. Iyo. Sama emang pakudak itu tena na. Nyawa na porarai lam tu tena. Gondrong yang style. Oke, Irma Tandiayu. Gondrong raka style lo te ah. Ui, mati omo tako' ki tiro, guys. Menjauh-jauh kita di laka kita ke nonton dia. Ui, masang kita apa dah sabar kita. Oh, di tenan ne. Den to raka tu tena. Ah, masang kita apa kita. Ah, matako' ki tiro itu. Woi, wah, den to tena. Pedi wati tio bosku. To, nete lo, potong kono. Oh, siro tasku lo, oh. Tilo, oh. Wow. Iyo. Iya, kini pa ya sudah. Ada paku tosok kidoki. Kutoki. Oh, den mo ya tete no ta ya. Den mo tana lamba ya tena. Oh. Oke, baik. Lantak kami. Weh, nah, lagi te bosku, weh. Ya, ini te tu. Ambe' Asa yang style, Ambe' Asa. Ambe' Nasa. Iya. Oke, Demi Doming, iyo, nakua Demi Doming, nakua, oke, mantap biasa. Mantap, wah, den mo tu tena, te tara lampa te tena mana, nakua te lampa lah. Oh. Ui, duka kalungkuna kida ne pa, ta' apa kale? Wah, den mo tu te. Na moli style te, guys. Na, ya kida baki. Iya le. Oke, Erwin Bite. Oke. Songko'. Oke, songko'. Hei, songko' harga sangami. Iya. Wah. Oke. Nah. Terima kasih ya, Ambe' Songko'. Oke. Mantap. Oke, baik. Ini kita dah. Ya, mate karton ne. Ini te karton lebih aku. Kami na, alai ki asu doki na. Tak rampul kapan wah. Ilmu itu. Tera tanah lamba India tena. Der ka itu. Wah, baik mai lamba. Itu anda sama ni ku endo. Melo itu yang penting ini tak na kande asu. Betul nak aku. Oke. Tambah lagi, tambah, tambah, tambah. Ya, dope do di no melo kita. Batu boy di kongkombal. Lamba do kita na. Baru aku dito. Nah, lagi meni asu do. Ya. Siap, siap. Oh, tak duka nasuan na deh. Oke. Kure. Songkara sama kan? Songkara sama. Ada dua pule. Wai. Oh, benda ni sule. Ai. Ai. Ntar mani ko pakampulan. Pakampulan ni. Ai, ya tu pakampu do mani mani ko ai. Woi, tiro. Do mi mani mani tu pakampu pakampu. Ya tu kau pakampu, hati-hati komu. Do mi mani ko. Sama la ya perilaku na mareriang ki lako te. Iyo, patai itu ah. Da to dami masai pang maningo-ningo ke mereka maningo rusu mani nana. Gondrong yang style raka. Sawai miki. Padang style. Iyo, agi moto pasong kami pa. Dori maningo-ningo tau pakampung eh. Susi duka kamu patinggoro. Sikapasian komi. Na pirang-pirang anu sia te patuan tena. Oke. Aslinya buat cita rasa. Mau jadi asli di dapur, beli ABC di toko saya. Oke. Woi, lor komia. Lor komia. Ya dem mi la. Alli komu ABC yo toko kule. Iya, iya. Beli ABC di toko saya. Iya. Baik itu sirup ABC, moka kecap ABC, minyak ABC, mie Indomie ABC. Nah. Oke, bagaimana Pi Kopi? Lancar Pi Kopi? Alhamdulillah, Pi Kopi laris manis. Halo. Iyo, tabe' tama perangi tu jo babangan katongkonan tu la tamanna te tarampak. Sasiturusanna Kolonel Infanteri Robinson Tallu Padang. Sasiturusanna Kolonel Infanteri Robinson Tallu Padang, Pa. Kolonel Infanteri Robinson Tallu Padang, Pa. Oke, Pak Sete. Kolonel Infanteri Robinson Tallu Padang, Pa. Oke, mantap. Ober. Mantap. Kolonel Infanteri Robinson Tallu Padang. Oke, mantap. Letkon Hadi Palondongan. Jomai Makassar, sasiturusanna JU Tallu Padang. dao mai Mengkendek. Wai, la maru alo mai tele. Sasiturusanna JU Tallu Padang dao mai Mengkendek. Sasiturusanna JU Tallu Padang dao mai Mengkendek. Iptu Stevi Yohanes Hurlatu, dio mai Toli-Toli, keluarga almarhum Papa Esra, Kakek Amora, dao mai Mengkendek, Papa Elma, dao mai Mengkendek, Mama Obet Ramba, dio mai Kendari, Yob Tallu Padang, dao mai Mengkendek, Nenek Karina, Mama Yanti, dao mai Mengkendek, keluarga Ortan Pong Tengko, jong mai Tondon Makale, keluarga Daniel Tanding, jong mai Tondon Makale, keluarga Benyamin Tallu Padang, jong mai Tondon Makale, Frans Sandakila Palloan, jong mai Tondon Makale, Edita Tallu Padang, dio mai Palu, Remon Tallu Padang, dio mai Mengkendek, Rombe Palayukan, dio mai Pontianak, Kalimantan, keluarga Eliaser Tandi Sinding, ba'tu Papa Amora, dio mai Papua, Simon Rengen, dio mai Mengkendek, Agustinus Sumbung, dio mai Makale, Mama Pano, dio mai Sorong, Papua, Papa Santo, Kakek Melvin, lo' mai Sillanan, Nenek Glory, dio mai Mengkendek, Ronald Tallu Padang, dio mai Makassar, Papa Gino, mebali Mengkendek, Simon Rengen, dio mai Mengkendek, Mama Obet Ramba, dio mai Kendari, Henrik Sampeliling, dio mai Makale, J. Tikupasang, dio mai Batu Papan, Simon Rengen, pa dio mai Mengkendek, Ari Ballan, dio mai Jakarta, Nurliati Samsudin, dio mai Makassar. Io, iamoto tu la sadia tama, tabe' ta lumingka madatu mo mai. Oke, guys, weh. Oke, guys. Prepare. Pira le tigora prepare, Doki? Siap. Apa sehari le? Tabe'. Namatokko ditiro, bisaraka minai melo inammi tu to bendan, ba'tu rapa'komi ma'dokko jong, namelo pentirota. Usulangki to, ditolepa, bisaraka mi ma'dokko pela' rokko, na mi sibendanan bang. Mata'ka lentek bidonna, naipake pamasiang allo lentekta. Guys. Ganta juga. Berarti lo yang Thailand. Nah, sang Inggris te. Nah, sang Inggris. Lo mai Vietnam. Yo. Berlamba. Jepang. Oh, tiro yo mai Jepang tu. Jepang te. Oh, pintu. Ya, rusing asing itu. Taruh malangka le. Papua nama lamban. Weh. Kapua tu tena to le. Le. Apa? Kapua tu tena to ke pada to mu tiro stui. Ah. Dia mau kapan yang dulu. Pondok kita. Taruh. Malangka le, weh. Ini kalau salah anu. Weh. Thailand, Thailand. Thailand. Kapua ka tu tena nanti. Bitiri. Bitiri. Nah, apa bosku ku? Thailand punya. Kata pitu bos na bosku. Sandi, Set. Satu, dua, tiga. Senyum ko, Set. Oke, mantap mo. Sangapala, ada sangapa te tu anunna? Tu, oh, no la'bi le. La'bi sangapala. La'bi sangapala e. Bendo. Bendo ni udah kabongo te le. Tes satu. Atas bawah. Dibayoi mi Thailand to. Iya. Wai. Pirang allo inole omai to? Ya. Oh, mendo nasi Asia mi anu. Oke, jalan. Oke, lamba. Weh, mantap. Oke, baik. La sita'pa rombongan mangka disa'bu' keluarga almarhum Nenek Elang, Tongkonan Mebali Marinding. Apa ma'lengge-lenggena? Iyo, sampe Tandung Lipu. Pakammaranna' baitti, ta'tananna' tang paissa. Pakamma'i marekona rammanni metaruanna. Angku lolloan tondokta, angku tendeng daenanta. Lolloanna tondok Toraya, taranakna lepongan bulan, tettana matarik allo. Toraja diandaikan dengan tanah bundaran bulan, negeri yang dipadankan dengan lingkaran matahari. Suatu kesatuan yang utuh tak terpisahkan. Hei, ada'na patundan malik, bisaranna paruyang kaboro', patundan ba'bana lembang, paruyang palelean uran. Natandai to mambela, naissa' to toyang tondok, napelele busarungngu, nauduku bupare kombong. Bawa adat yang santun, warisan leluhur, budaya lestari pusaka nenek moyang. Dikenang ke ujung-ujung bumi, dihormati sampai ke rumbai-rumbai langit. Toraja, primadonanya pariwisata Sulawesi Selatan. Lindo misanda lindona, mengkara'pa mitampa rapa'na tasik, mibatu rupanna. Manoka mellao misa tia turun ma'bantala-tala, sikampan tonna la ke'de', sitayan tonna la mane. Pantaranakanna padang di Makale, lili'na basse kakanna. Padang ma'patang lontok. Tona taranak annan penanianna da patang bua', karua bua'na annan penanianna lo'. Palisu bulawanna tondok Toraya. Talu'tuk rara'na tana matarik allo. Panglili'na Puang Bullu Matua. Pa'katonanna Puang Passolang Boro. Sialla' kenna manik. Sisumpa kenna bulawan. Taruk bulawanna padang di Mengkendek. lolosukan daurena basse adinna. Padangna taranak tongkonan layuk. Daenan nalolloan esungan pa'kalandoan. Tongkonan layuk Otin tungkasanganna. Lindo duka batu rupanna, mengkara'pa tampa rapa'na. Pantaranakna padang di Sillanan. Daenan samba panganini'na Tintri Buntu, turiangna Parassai Tondon, bati'na Sumbang Datu, tiumba padang di Sillanan. Duka mengkara'pa tampa rapa'na. Pantaranakna ulunna salu kalua' to daya tandung siulunna langi'. Tiumba padang di Tallung Lipu. Pangalili'na pangarungan pa'katonanna sede' bulu tedong to unnola tampo maloloran danan tang kelok-kelok. Tallung Lipu Sitigayo. Duka pantaranakna padang di Mambela, randang langi' mallung-mallung. Tiumba padang di Papua petondokan, ondo polo, ondo api, lili'na bumi cendrawasih. Tiumba padang di Kalimantan, lisu lembangna Borneo. Tonna lao dio mai, tonna kende' sampali mai. Mbai untulakki bongi malillin lan tangngana tasik mapulu. Unnonokki dannari lambe' lan palisu bulawanna bombang sirarian. Iaraka tama lopi dao gau', tama raki dao langi', ma'lembo lentek talimpun. Padikua passakkena Puang Matua dao warru' balusunna langi' kalua'. Ra'pak-ra'pak to tumampa dao dasak to paonganan. Iamo tontong mepatudu lalan, iamo ra'dan mepatette mata kalambanan. Rampoki tang titodo lentek, rengkeki tang tirumpukan. Koe tame saile sulepa, tame tiro tua ra'pa, tatiro-tiroi lako tungka tapata'pai mata. Malulur rante tanai, ma'titombang tatorroi, umpahampu padang-padang, umpasilosean riu. Susi pasa' tarampakta, den tammuan lupa bata, nana ito sae tongkon, angga Toratu Masia. Ke ngararang sangapia kalangi', borrong sangsese Batara, nasarussu lelatunna, da'punna piapinna, inang senga' kenang senga', inang laen kenang laen, kenang pa'untuan sugi', kenang tanete ekanan, kenang bukunna buangin, kenang tarongkona asik, kenang lollo sendana lalong. Karampoammi, katongkonammi, mintu' pa'inawan kalua'ta, ditimang ma'tallo' tang poka, dirande pala' ma'umburan tang tiseno, rekke dipa'tedong saratui, sampa bating tamo tondok. Pangnoktoran. Nah, talang kadir kita dadi bakso. Eh? Kita dadi bakso dekat doang. Ada yang langsung tiroi. Apa ya, bosku? Anu, masalah lu jadi. Are ya, bosku. Bagaimana ini, Pak Komandan? Itu Pak Kapolsek itu. Iya. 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 Keseluruhan. Oh iya. Keseluruhan. Mana kuan, Dewan? Ianna Sangalla' TV, tangiami Sangalla' TV, Pak. Toraja, Toraja seutuhnya, tanah Toraja dan Toraja Utara, ya. Kembali. Tongan kato, Pak Dewan. Tongan, sanga Torajan. Oh, tongan to. Oke, kurus semua. Amin. Oke, Pak Polsek. Oke, baik, mantap. Sanga Torajan. Oh, ya, luar biasa. Sanga Torajan, pasti. Oke, luar biasa. Dukungan dari bahkan sudah sampai ke mancanegara. Iya, TV Sanga Torajan. Oke. Mantap. Oke, baik. Oh, oke, Om Bines. Iya. Ada mika ballo. Tae' pa? Waduh. Weh, lama ngiru kopi omi ki. Yang cantik hari ini, guys. Oke. Ibu-ibu. Ibu-ibu yang cantik dari Se'epong Pandanan. Ibu S.Pd. ini. Ibu S.Pd. Tae' ne bosan syuting saba' si to magarat kada di. Dari mana orang bahasa Inggris ya, teh? Tae' bang. Oke. Apalagi te mai lampa-lampa muane si maganta nasang e. Den parkantu, den kan duda yo te. Buda liu. Buda. Iya. Nah. Oke. Pira kada mari dion dotongan to? So dori le, tampakna le. Rimbakan ni daukina. Wah, melongo pira kan te bosku e. Buka de songko' ami dolo bosku. Bara songko' ami dolo kutire. Halo. Wah, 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 maganta liu ya, wah. Luar biasa. Ah, bulu tapa kaduka mole. Iya, kan. Oh, iya. Luar biasa. Kalukuna le lamba'. Sipira ka lagu to, Ken? Dua kali. Dua lagu. Oke. Dua lamba'. Iya, pe masa sai te, kamu te, patallu lagu te. Iya, nondo ki te lamba'. Bisa tiga lagu. Andi pertama, andi pertama paling bodu le. Iya, andi. Oke, guys. Tiro mitilomi lako tungkapata apai mata narua maya mamma'na sola to mitilo bonginna natongkonni to mangle'na sola to tomoena tondok. Oke, guys. Oke, guys. Iya. Oh, ero saladi datuan, melo songko'na le, melo. Senyum-senyum ke kita, senyum-senyum ya. Senyum-senyum ke sini, saudara. Iya. Halo. Oi, senyum-senyum. Tiga perempat. Iya, mantap. Ya, saya perempat, Tante. Halo. Saya perempat. Sini, Bang. Senyum, Bang, sini. Iya. Oke, ya. Inding, Inding, ya. Senyum deh. Senyum, Bang Inding. Oke, mantap, Bang. Ya. Halo, guys. Wah, ndek nataru' kopi orga moto. Tak ada ya ini lo. Oh, senyum sini. Satu, dua, tiga. Oke, mantap. Sini, Bang, oh. Oi, sila tau kan le? Siapa namamu, bro, bro? Siapa? Siapa? Hah? Gwen. Yuen. Yuan. Iya, tapi dipanggil saja Valen. Panggilannya? Valen. Kanan. Valen. Valen. Valen ini Yuan ini. Anaknya temanku ini. Kalau ini anaknya siapa ini? Anak siapa? Anaknya Madim. Madim. Oh, siapa lagi namamu? Akon. Hah? Akon. Akon. Oke, Akon. Baik. Senyum boleh dulu, Akon. Senyum dulu. Oke, ya. Mana Bella? Senyum dulu, Bella. Eca, Eca, senyum. Bella, Bella, senyum. Oke, mantap. Senyum, Eca. Siapa lagi mau senyum? Adakah lagi yang mau senyum? Senyum, Eca. Ya, di sana senyum kok kita, le. Iya, oke, iya. Iya, mantap. Oke, mantap senyumnya. Ini mau senyum juga? Ya, 3/4, le. Iya. Halo. Yang besar-besar, siapa namanya? Marni. Mana? Iya. Oke, tolong, tolong, tolong. Wah, marasa mo, marasa mo, guys. Marasa mo, buka di sini, marasa mo, marasa, marasa, buka di sini. Nah, onroi pisan. Tang mitiro rika tau, tang ta'apa na matammi, tonna lao dio mai, kendek to sampang mai, susi sarita to lambana, ten to ma'tondong. Indarokomi mapa'de' ri matikmi, tamakomi sarre'na ta'de. Ma'rongkomi baine tama, pa'poraiammi te. Depan miala sangkiri'mi sule. Tae' tonganna dako' te tampe sangkiri'mi lalu lantang. Rondo pule dong. Ca'umo. Taga'mo lamba'. Kayak apa rike? Marasa ile. Bosku. Oh. Marasa to? Iya. Oh, oke. Masa mi to rombonganta. Tabe' langi' kalua'ku, siman batara lendu' langnganku. Tabe' to tibangun longa, to tikombong busu-busu. Angga bulawan ma'dandan, rara' ma'paran-paran, naria karampoan bo'yo', nasaladan kaisungan to mata'ka. Turiangna komi sumpu manarang, lolosukan daurena komi pande paliu. Malute ma'pasipatu tana, mabomba ma'pasilundu, katonang kedenni dikamalingi, kedenni dikatumangai. Dari laki kua katang palambiran, katang maupuran, kedenni dio mai kami to ma'rapu tallang. Na kita morampasi inanni inanna. Tabe' laki toding maronrongi tanda bu'tunta. Iamotu JU Tallu Padang. JU Tallu Padang. Mengkendek rampo ma'rendenan tedong ma'tokonan laki. Mempatu lako mama'na Rendi. Lu lakoki alang sitarru' lantangna mama'na Rendi. Kolonel Infantri Robinson Tallu Padang. Kolonel Infantri Robinson Tallu Padang, Makassar, rampo ma'rendenan tedong ma'tokonan laki, Mempatu lako papa'na Rendi, lu lakoki' alang sitarru' lantangna papa'na Rendi. Kolonel Infanteri Robinson Tallu Padang Makassar. Mempatu lako Papa Yuen, lu lakoki' alang letter E. Kolonel Infanteri Robinson Tallu Padang. Kolonel Infanteri Robinson Tallu Padang Makassar. Mempatu lako mama'na Anggi, lu lakoki' alang letter E. Kolonel Infanteri Robinson Tallu Padang Makassar. Mempatu lu lakona papa'na Wahyu, la lu lakoki' alang letter E. Kolonel Infanteri Robinson Tallu Padang Makassar. Mempatu lu lakona mama'na Cika, lu lakoki' alang letter E. Sitarru'na, Ibu Permina Tallu Lembang. Ibu Permina Tallu Lembang, anggota DPRD Provinsi Sulawesi Selatan Partai Gerindra, dio mai Mangkasa. Mempatu lako papa'na Rendi, lu lakoki' alang E sitarru' VIP. Sitarru'na, Frans Sandakila Palloan. Frans Sandakila Palloan. Anggota DPRD Kabupaten Tana Toraja, dio mai Tondon Makale. Mempatu lako papa'na Rendi, lu lakoki' alang E sitarru' VIP. Letkol Hadi Palondongan, Letnan Kolonel Hadi Palondongan, Makassar. Mempatu lako papa'na Rendi, lu lakoki' VIP. JU Tallu Padang, JU Tallu Padang, Mengkendek. Mempatu lako Ica, lu lakoki' alang E sitarru' VIP. JU Tallu Padang, JU Tallu Padang, Mengkendek. Mempatu lako Dio, lu lakoki' alang E sitarru' VIP. JU Tallu Padang, JU Tallu Padang, lo' mai Mengkendek. Mempatu lakona Rendi, lu lako alang E sitarru' VIP. Keluarga almarhum Papa Esra, keluarga almarhum Papa Esra, ba'tu Kakek Amorra, lo' mai Mengkendek. Mempatu lako papa'na Rendi, lu lako 79 sae lako 85. Keluarga almarhum Nenek Elan, keluarga almarhum Nenekna Elan, Tongkonan Mebali Marinding, mempatu lako papa'na Rendi, lu lakoki' alang sitarru' lantangna papa'na Rendi. Iptu Stepi Yohanis Nurlatu, Burlatu. Iptu Stepi Yohanis Burlatu, Toli-Toli. Mempatu lako papa'na Rendi, lu lakoki' VIP. Papa Elma, papa'na Elma, Mengkendek. Mempatu lako papa'na Rendi, lu lako 79 sae lako 85. Mama Obet Ramba, Mama Obet Ramba, Kendari. Mempatu lako papa'na Rendi, lu lako 79 sae lako 85. Yok Tallu Padang, Yok Tallu Padang, Mengkendek. Mempatu lako papa'na Rendi, lu lako VIP, sitarru' 79 sae lako 85. Sia Nenek Karina, Nenekna Karina, ba'tu Mama Yanti, Makale. Mempatu lako papa'na Rendi, lu lako 79 sae lako 85. Keluarga Ortan Pong Tengko, keluarga Ortan Pong Tengko, Tondon Makale. Mempatu lako papa'na Rendi, lu lakoki' alang sitarru' VIP. Keluarga Daniel Tanding, keluarga Daniel Tanding, Tondon Makale. Mempatu lako papa'na Rendi, lu lako 79 sae lako 85. Keluarga Benyamin Tallu Padang, keluarga Benyamin Tallu Padang, Tondon Makale. Mempatu lako papa'na Rendi, lu lakoki' alang sitarru' VIP. Edita Tallu Padang, Edita Tallu Padang, dio mai Palu, mempatu lako bapa'na Rendi, lu lako VIP Raymond Tallu Padang, Raymond Tallu Padang, Mengkendek, mempatu lako bapa'na Rendi, lu lako 79 sae lako 85, Rombe Palayukan, Rombe Palayukan, Pontianak, Kalimantan, mempatu lako bapa'na Rendi, lu lako 79 sae lako 85, keluarga Eliezer Tandi Sinding, keluarga Eliezer Tandi Sinding, ba'tu Papa Amora, Papua, mempatu lako bapa'na Rendi, lu lako ki VIP Ronald Tallu Padang, Ronald Tallu Padang, Makassar, mempatu lako bapa'na Rendi, lu lako ki VIP Papa Santo, Bapa'na Santo, ba'tu Kakek Melvin, lan mai Sillanan, mempatu lako bapa'na Rendi, lu lako ki 79 sae lako 85, sia Nenek Glory, Nenekna Glory, lo' mai Mengkendek, mempatu lako bapa'na Rendi, lu lako 79 sae lako 85, Simon Rengen, Simon Rengen, Mengkendek, mempatu lako bapa'na Rendi, lu lako 79, 85, Agustinus Sumbung, Agustinus Sumbung, Makale, mempatu lako bapa'na Rendi, lu lako 79, 85, Mama Pano, Mama'na Pano, Sorong, Papua, mempatu lako Ica, lu lako 79, 85, sia Papa'na Gino, Papa'na Gino, Mebali, Mengkendek, mempatu lako Papa Rendi, lu lako 79 sae lako 85, Simon Rengen, Simon Rengen, Mengkendek, mempatu lako Papa'na Wahyu, lu lako 16 sae lako 27, Mama Obet Ramba, Mama Obet Ramba, Kendari, mempatu lako Papa'na Rendi, lu lako ki 79 sae lako 85, Hendrik Sampeliling, Hendrik Sampeliling, Makale, mempatu lako Papa'na Rendi, lu lako 79 sae lako 85, J. Tikupasan, J. Tikupasan, Batu Papan, mempatu lako Papa'na Rendi, lu lako 79 sae lako 85, Simon Rengen, Simon Rengen, Mengkendek, mempatu lako Papa'na Rendi, lu lako 79 sae lako 85, Ari Ballan, Ari Ballan, Jakarta, mempatu lako Papa'na Rendi, lu lako 79 sae lako 85, Nurliati Syamsuddin, Nurliati Syamsuddin, Makassar, mempatu lako Papa'na Rendi, lu lako 79 sae lako 85, Sitaruna Sampe, Sampe Tallung Lipu, mempatu lako Papa'na Rendi, lu lako 79 sae lako 85, keluarga almarhumah Nenek Pita, keluarga almarhumah Nenek Pita, Ba'tan Sarambunna, mempatu lako Nenekna Aurel, lu lako lantangna Nenekna Aurel, Daporo 4 sae lako 6, Sitaruna, Nenek Irma dio mai Borong, Nenek Irma Borong, mempatu lako Nenek Aurel, lu lako ki 4 sae lako 6. Susimo kilambi' dio batang di kaleta, ke denni tang marorongan tama talinga duanta, tarampo inde tongkonan kada tapasikitan ba'tu tapakalolo. Dadi la kikua tabe' bai mellong ke tabukai ulang sule karara'ta, tatutun lako inan mangka disa'bu' ba'tu mangka dipokada. Tes. Iyo, tabe'. Tabe', iato tedong tapake untarimai te tamunta lo' mai. To ma'randing, to ma'buda keppang, to ma'siapokkoro, napatama duka bangmi pakatia. Kecuali air minum, saba' denmo uai dipasadianni. Iyo, tabe' misadia, iyo, da'mi mekabo'yo, buaraka ke la tarru' sia ia rekke dipatarru' rekke VIP. Iyo, sekali lagi tedong. Sadiakomi to marende tedong ina, paloangki saba' lomo mai te penggawa. Iyo, oke, baik, iya, iya. Dia bola mai tu tedong. Tabe', taperangi te pangalukta, tedongta. Iate pangaluk tedong, pangaluk tedongna batinna Rani. datang tamu khusus kita rumpun keluarga, Brigjen TNI Andre Cliff Rumbayan, S.Sos., MM, Komandan Korem 141 Toddopuli, Sitaru TMH, Kepala Staf Korem 141 Toddopuli, Letnan Kolonel Infanteri Armal, SH, MIP, Komandan Kodim 1414 Tana Toraja. Iamo tau tu rombongan la tama. Okay, Stanley, good morning, good morning, brother. Wah, mantap, lembak, mantap. Terlalu saya mulai live te, ya. Kita jeda lagi ya, guys, karena terlalu panjang sekali. Ya, kita rabu pun dia mai Bapak.